Silap pissusia pillugu isumaqatigiissut nunanit tamalaanit peqataaffigineqartunit New Yorkimi aqagu atsioqatigiissutigineqassaaq. Nunarpulli isumaqatigiittunut ilaassanngilaq. Silalli pissusiata allanngoriartornerata kingaallatsinnissaanut nunarput ersarissunik anguniagaqalertariaqartoq partiit noqqaassuteqarput. Taamaammat pinngitsuunngivilluta taamatut nalunaaruteqarnermi nammineq anguniakkatsinnik saqqummiussisariaqarpugut. Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiornissamut pilersaarusiortoqarnerani Kujataani innuttaasut tapersersuisut akerliusullu pitsaanerusumik paasitinneqarnissaminnik pisariaqartitsippata tusaaniartariaqarpagut, inuussutissarsiornermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup tamanna oqaatigaa. Nalunaarusiamimi ajorpoq akissutisinngilakkami innuttaasut annerusumik paasissutissinneqarnissartik suli piumagaat, erserpoq. Kujataani innuttaasut paasitinneqarnissamik pisariaqartitsinerat naalakkersuisunit tusaaniarneqarpoq. Paasissutissat namminersorlutik oqartussat tunniuttagaat arlaatigut pitsanngorsaavigineqartariaqarpat soorunami tusaasariaqarpugut. Namminersorlutik Oqartussaniit paasissutisseeriaatsip pitsanngorsaavigineqarnissaanut qanoq iliuuseqartoqarsinnaanissaanik ICC-p siunnersuuteqarluni oqariartuuteqarnissaa nalunaarusiaq atuareerlugu Vittus Qujaukitsup amigaatigalugu oqarpoq. Naammaginartumik paasissutissiisoqartannginnera saqqummiunneqarpoq ilaatigullu misissorluaraanni nalunaarummi ersarippallaarnani qanutigut taamatut paasissutissiisarnerup amigaateqarfiginera taanna siullermik amigaatigaara. Kujataanili kommunalbestyrelsimi ilaasortat Narsami najugallit siunnersuutissaqarput. Oqallinnerit amerlanerisariaqarput, raatiukkut, lokalraatiukkut soorlu immaqa oqallinnerit imaluunniit apersuisinnaanerit ingerlannerisariaqarparput. Isumaqarpunga paasititsiniaasartut sivisunerusumik maaniittariaqartut Narsami. Sivikittarpallaarpoq 2 timer immaqa missaani maaniiriarluta aallaqqittarneri. Aalajangersimasumik qulequttakkaartumik ullukkaarlugit ullut assigiinngitsut atorlugit ullut arlallit atorlugit paasititsiniaanerit ingerlanneqarsinnaanera takorloorpara. Naqitsanngorlugit nassuiaatitalinnut ersarissunik paasititsiniaasariaqartut aatsitassarsiorneq sunaanersoq, suna ulorianarpa, suna uloriananngilaq, ullumikkut ersisaarutaanerusut annerusumik tutsiitarmata. Silap pissusia pillugu COP21-mik taallugu Parisimi decembarimi ataatsimeersuartoqareersorlu isumaqatigiissut aqagu New Yorkimi atsiorneqartussanngorpoq. Nunarput peqataassanngikkaluartoq taamaattoq nunat 196 ataatsimeersuarnermi anguniagarineqartunut tapersiipput. Taakkunannga naalagaaffiit mingutsitsinerpaat 55 aqagu atsioqataappata isumaqatigiissutip atuutsinneqalernissaa anguneqassaaq isumaqatigiissullu januaarip aallaqqaataani 2020-mi atuutilernissaa naatsorsuutigineqarpoq. Nunattali isumaqatigiissummut peqataanngikkaluarluni CO2-mik aniatitsinerup annikillisarneqarnissaanut anguniagaqarnissaa politikeriniit ujartorneqarpoq. Nunarput imannak suli annertunerusumik aniatitserusuppoq. For Grønland betyder det, at vi ikke har den binding og Taamaasilluni Kalaallit Nunaat piumasaqaatinut pituttussanngilaq. Tamannali aamma isumaqarpoq Kalaallit Nunaat nunat isumaqatigiissummut atsioqataasut avataaniilissasoq. Skrevet aftalen. Nunarput aatsitassarsiortutut aallartissappat avatangiisinut CO2-mik mingutsitsinissaq annertunerulissaaq. Tamannalu nunatsinnut akisunaarneqaratarsinnaavoq. Isumaqatigiissummullu pituttunnginnissaq naammagisimaarneqarpoq. Altså, i princippet mener vi, at det er fint. Ajorinngilarput. Suliniutimmi annertuut aallartissappata killiligaasumik CO2-mik aniatitsinermut piumasaqaatit naammassisinnaajunnaanngilagut. CO2-forpligtelser, hvis der er sat et låg på. Anorersuit sakkortunerulersut Sermersuullu aakkiartornerata kingaallatsinnissaa anguniarlugu mingutsitsinnginnerunissamik Naalakkersuisut anguniagaqartariaqartut illuatungiliuttut erseqqissaapput. Uumallu nukinga atornagu aammali allanik nukissiutinik atuisoqarsinnaanera tikkuarneqarpoq. Seqernup nukinga, anorip nukinga, aammalu assersuutigalugu mallit qanoq atorneqarsinnaanerit misissorneqarput taanna paasisaqarfigissallugu pingaaruteqassooq. Suli annertunerusumik ataqatigiissagaanerusumillu sineriak tamaat sinerlugu suliarisassaavoq taanna. Maliilli nukingat kisimi atortariaqanngilaq. Anguniagaasinnaasunimmi allarpassuarnik innuttaasut sipaarutigisinnaasaanik siunnersuutissarpassuaqarpoq. Der er også flere steder i Grønland. Kalaallit Nunaanni sumiiffinni arlalinni nukissiuteqarpoq. Aammalu eqqakkanik ikuallaaveqarpoq. Taakkulu kiassaanerat annertooq atunngitsoortarparput. Igiinnarnagu kiassaatigisinnaagatsigu pitsaanerullunilu akikinnerussagaluarpoq. Aamma sanaartornermi piumasaqaateqarnerusinnaavoq sila pissusiata allanngoriartornerani akiuinissamik sanaartoriaaseqarnissaq. Tassani aamma assersuutigalugu innuttaasut kiassarnermut sipaaruteqarsinnaapput. Nuummi angutip 30 35-llu akornanni ukiullip inuinnartut atisaqarluni politiusaartup angut 60-inik ukiulik Kongevejikkoortoq unitseriarlugu ujajaaffigaa. Ujajaasup politiitut uniformeqanngitsup politiuneqarluni 60-inik ukiulik misissorsimavaa. Aningaasallu 1800 koruunit mobilia kortialu tigoriarlugit kortip pinkodia piumasimavaa. Kingornalu qimagulluni. 60-inik ukiullip angut politiusorisimavaa. Sermersuumi politiit nalunaarput angut ujajaasoq uppernarsaammik takutitsisimanngitsoq. Taamaattumik inuit taama nalaatallit uppernarsaammik takunnikkumasarnissaat kaammattuutigineqarpoq. Angut politiusaarsimasoq ujaarineqartoq kalaaliuvoq. Qernertumik kavaajeqarpoq, fleecemik nasartalimmik qasertunillu trænerutinik qarleqarluni. Paasissutissanik ilisimannittut takunnissimasinnaasullu politiinut saaffiginneqquneqarput oqarasuaammut 70 14 48. Kalaallit Herstedvesterimiittut ilaat Nuummi parnaarussivittaassarsuarmut 2018-imi naammassineqartussamut nuunneqarnissartik kissaatiginngikkaat aviisi Politiken allaaserisaqarpoq. Kalaallit 25 Herstedvesterimiittuupput, taakkunanngalu affaasamissaat Nuummut nuunneqarnissartik kissaatiginngilaat. Herstedvesterimi inissinneqarsimasut ilaasa ilaqutaat nuuliarlutik inissinneqarsimasumut pulaarniartut angalaneraat Danmarkiliarnertut akeqartoq ilaatigullumi akisunerusoq matumani pissutaatinneqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasut pineqaatissinneqarnertik Nuummi naammassissanerlugu namminneq kissaatigisinnaagaat Herstedvesterimi inissiisarfiup pisortaata Hanne Høegh Rasmussenip neriuutigaa. Tamannali qulakkeersinnaannginnerarlugu. Nunatsinni inissiat pisoqaanerusut kiassarnermut uuttuutinik immikkut peqanngillat. Taakkulu immikkut peqalernissaat Inatsisartuni amerlanerussuteqartunit sulissutigineqalerpoq. Inissiat 1970-ikkunni sanaat amerlanerpaat kiassarnermut uuttuutinik immikkut soqanngillat. Namminersorlutik Oqartussat inissiaatai 6000-it missaanniittut kiassarnermut aamma uuttuuteqanngillat. Uuttuutit inimut ataatsimut ikkunneqartussaq 8000 koruunit tungaanut akeqartussaq misissuinerup takutippaa. Suleqaterput Nuno Isbosethsen, maannakkut illit inissiani immikkut uuttuuteqanngitsumiipputit. Immikkununa uuttuuteqanngitsumiinneq attartortunut qanoq kinguneqartartoq? Aap, tassa massakkut Nuummi qapiarfiusaamiippunga. Assersuutigeriartigu immaqa qamani najugalik kiassarnermut sipaarujussuartarpoq. Assersuutigalugulu qamani tassa naapua kiassarnermut sipaasanani. Taamaalilluni ataatsimut akiliisarput. Tassa ima oqarsinnaalluta apeqqutaajunnaarluni sipaarneq sipaannginnerluunniit. Una immikkut pisaaraanni assersuutigalugu qanna sipaarluartarpoq immaqa oqaatigutsigu. Taava taassuma nammineq atuinini taanna akilertalertussaavaa, taamatut immikkut målerinik ikkussuisoqassappat. Ualigaa Nuummi maani innuttaasut apersorpakka. Taamatut immikkut målereqalersinnaanissaq pillugu qanoq isumaqarnersut una ilanngutassiaraq takulaariartigu. Kiassarneq eqqarsaatigalugu ataatsimik akiliisarnerput, aappaatigut iluaagivara kisianni aamma nammineq akiliisalerutta akikinnerussasorivara taanna. Kiassarnermut tunngatillugu. Uanga ajorivara imatut ataatsimut akiliisarsimagut, tassami akiliisarutta aamma siullermik taamanna inigisaqarnikuuvugut soorlu inissiat ataaseq ataatsimut akiliiqatigalugu soorlu atuerpiartuunani kamannartorujussuusarpoq. Ingapput taperluni ukiumut. Iluarinngilara. Inuit allat imaat akilersuullugillu pissagaanni. Ilissi nammineq taamatut akiliisarpisi? Suu, taama. Neriuutigivit allannguisoqarnissaa? Tassami taamaattariaqarpoq. Imminut atuisarnera ajorinngilara, tassa immikkut akiliisittalerniarunitigut atuinera naammagisimaarpara uanga. Ajoriffissaqartinngilara. Kiassarnermut uuttuutinik init immikkut pilersorneqarnissaat innuttaasunit taperserneqarpoq. Torragivara, aamma immaqa uagut aningaasartuutikinnerulersinnaavugut taamaalilluta. Tassa isumaq tapersersorpat? Assorujuk. Tassami immikkut ila uuttuuteqalersinnaagunik iluassagaluarpoq. Tassa innuttaasut ualimut naapitagut taama isumaqarput. Inatsisartuni ippassaq tamanna pillugu oqallittoqarpoq. Partiit amerlanerpaat tassunga tapersersuipput. Tamanna pillugu una ilanngutassiaq takulaariartigu. Pineqartut tassaapput uuma assingi. Najukkani ima ittuni kiassarnermut uuttuutinik immikkut peqartannginneq nalinginnaavoq. Inissiani pisoqqani najugaqartut amerlasuut kiassarnermut immikkut akiliineq ajorput. Ima paasillugu illit kiassarnermut atuerpiarneq ajoruit akerlianilli sanilerisat kiassaat ikumatillugu igalaaq ammatittaruniuk, taava illit sanilerisappit akiliutigisassaanut akileeqataasarputit. Tamannali Inatsisartunit allanngortinniarneqarpoq. Tassa inigisat immikkut tamarmik kiassarnermut uuttuuteqalernissaat anguniarneqarami. Så for rigtig mange boliglejere. Ineqartut ininnillu piginnittut kiassarnermut akiliutigisartagaat annikillorujussuarsinnaapput. Tamanna ineqartunut pitsaasuussaaq, taamatullu niueqatigiinnut pinngortitamullu pitsaasuussalluni. For samfundet og for miljøet også. Siunnersuutigineqartoq maani ataatsimiittarfimmi isumaqatigineqaqaaq. Jamen, det blev modtaget venligt af alle partier. Partiinit tamanit tigulluarneqarpoq, isumaqatigiissutigineqarlunilu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqassasoq. Naatsorsuutigigaluarakku akerlerineqarnissaa kisianni tamannapinngilaq. Nuanneqaaq siunnersuutiga partiinit tamanit tigulluarneqarmat. Så det var fantastisk dejligt. Siunnersuuteqartup nammineq inuttut atukkani pillugit Inatsisartuni suliassanngortitsivoq. Altså, jeg har en helt personlig grund, fordi at Siunnersuutigaara inuttut nammineq atukkakka pillugit. Najugaqarpugut attartortumiit piginnittumut aaqqiineq malillugu ukiorpassuarnilu sulissutigisimagaluarlugu kiassarnermut immikkut akiliisalernissarput. Inigisarput kiassarnikuuarput soorlu nutaanik igalaalersuusitsilluta. Tamannalu kiassarnermut akiliutigisartakkatsinni takuneqarsinnaanngilaq. Ses på vores varmeregning. Kiassarnermut uuttuut ataaseq, tassa inigisamut ataatsimut atorneqartussaq, 8000 koruunit tungaanut akeqartussaavoq. Nunatsinnilu uuttuuteqanngitsut 6000-it missaanniittut kisitsisaatigineqarpoq. Kiap tamanna akilissaneraa siunnersuuteqartup eqqarsaatigereerpaa. Lejeren jo ikke ejer boligen, så i princippet så kan man jo Attartortut inimik piginnittuunngillat, iniminiillu qaammatip tulliani anisinnaallutik. Taamaammat taakku akiliissanngillat. Tassa ilanngutassiaq takoreeratsigu maanna apersussavara naalakkersuisoq. Avatangiisinut naalakkersuisoq Mala Høy Kúko. Una siunnersuut naalakkersuisuninngaanniit qanoq tiguisiuk? Socialdemokratiit siunnersuulerartoq Michael Rosing Demokraatineersoq aamma qujappiutattugu. Aammali taanna siunnersuulaat nuannaaruliorput naalakkersuisuninngaanniit. Taanna oqartariaqartuga aamma uani pingaarpoq qulaajagatsigit artaqartut qulaajaat piginissaat uani aningaasat innuttaasut aningaasalaat eqqartorneqarmata aamma millionit artaqartut. Sunaana qulaajassallugit piniarpisi? Uani siunnersuuliorpugut naalakkersuisuninngaanniit miitiuleqartussaq, qulaajaaleqartussaq, assigiinngitsut soorlu sortii alissavarput, akikinniilu alissavarput, qaliaatsoquni ikkussugassat upalinni akisulilu alissavarput. Sortii tuttuartiinersoq tamanna taqqissannalivarput, kisianni tusaamaannarparput taamaattaqartartut, taamaammat qulaajaaleqarnissaa uagut siunnersuuliorpugut. Tamanna piviusorsiorpa? Piviusorsiorpoq, uani aningaasat amerlakkaajuit pineqarput, 50 millionit tikittugut aningaasat pineqarput. Taamaammat inuiaqatigiit aningaasalaat alertuassagitsigit pitsaalimik aamma kiilissaat eqqarsaatigalugu ajunngitsumik pissagitta, taamaammat qulaajaaleqarnissaa uagut kaammattuuliorpugut naalakkersuisuninngaanniit. Aningaasassaqarpugut tassa 48 million koruuninik aningaasassaqarpugut. Taanna qulaajaanit takilissavaa qanoq isertita, imaassinnaavoq qulaajaanit takilikkaa attartuinnaavoq. Taamaammat qulaajaanissaq taanna ulaqqivarput, taanna aammali qulaajaaneq 2017-imi aallartissimalerpat neriuppugut naammassisimalissaq. Oqarput 2017-imi naammassinissaa. Kisianni una qaqugummita attartortut naatsorsuutigisinnaavaa immikkut uuttuutinik peqalernissaanut? Taanna qulaajaanit takilittaraangaarpagit naatsorsuuliorpugut, 2017-imi aallartissimalernerani taanna agguaanneqarumaartoq, taavali uagut naalakkersuisut Inatsisartuttut taamanissakkut aalajangerumaarput, neriuppunga 2018-nerani taanna aalajangiippigimaagipput. Taavali taakkuaninnga alivilissanik tusartuttugut qanorpiaq eertaleqarnersaannik. Aap, maani Nuumminngaanniit KNR-imut uteqqissuugut. Hvor alvorlig er det at staten blir dømt for brudd på menneskerettighetene? Norskit naalagaaffiata inuit pisinnaatitaaffii unioqqutissimavai. Tamanna paasinarsivoq Anders Behring Breivikip katillugit 77-inik inuartarinnissimasup naalagaaffimmut eqqartuussivilersuussinerata Oslomi eqqartuussivimmi ippassaq eqqartuussissutigineqarnerani. Taamaalilluni eqqartuussivilersuussinermi aningaasartuutigineqartut 330.000 norske koruunii naalagaaffiup akilertussanngorpai. Vi er overrasket over dommen. Eqqartuussinerup inernera tupaallaatigaarput. Nå blir det stilt spørsmål. Eqqartuussinermi oqaatigineqarpoq kisimiitillugu mattussisarsimanerit tunngavisaqarsimanngitsut, tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Nei, det sier seg jo det. Naamik, tusarniaanermi isumaqataanata oqaatigereerparput. Isumaqataasimagutta suliami uani isummersimassanngikkaluarpugut, tunngavissaqarpugut. Etter vår oppfatning. Breivikip ullormut 22-23 tiimit kisimiitillugu mattussimaneqartarnera aamma mattussimatinneqarnerani tarnikkut qanoq innerata eqqumaffigineqartarsimannginnera unioqqutitsinermi tunngavilersuutigineqarpoq. Aammattaaq 2011-imi 77-inik inuartarinnittup tamataqartinnagu misissorneqartarnerata sillimaniarnikkut tunngavissaqartarsimannginnera eqqartuussinermi isiginiarneqarpoq. Anders Behring Breivik ukiuni 21-ni parnaarussassanngorlugu 2012-imi eqqartuunneqarpoq. Tuluit Nunaanni dronningi, dronning Elisabeth ullumi 90-iliivoq. Tamatumunngalu atatillugu nuannarinnitsinni naapinniarlugit aqqusinikkut ingerlaarpoq. Dronningip nuannarinnittai nalunaaquttat akunneri arlallit sioqqullugit pisuffissaanukarsimasut kaaginik, balloninik erfalasuaqqanillu nassarlutik persuarsioqalutik takkussuussimapput. Dronning Elisabeth Tuluit Nunaanni sivisunerpaamik dronningiussimavoq. Ukiunimi 63-ini nunami siuttuuvoq. Ulloq pingaartorsiorfiusoq Windsorimi illussaarsuarmi nalliussineqassaaq. Pisortatigoortumilli nalliuttorsiutiginninnerit maajimi pissapput. Ilaatigut hiistit 900-ni ikinnerunngitsut aamma qulliit videonillu eqqumiitsuliornerit atorlugit takutitseqassalluni. Taavalu nunatsinnut uteqqeriarutta. Nunatta qaqqarsui pisuussutitsinnik peqarluartutut oqaatigineqartarput. Ujaqqerituunullu kusanartunik sanasartumit pulaarpugut. Ujaqqerinermillu inuussutissarsiuteqartoq nunanit allaneersunit piniarfigineqallattaasartoq alakkarterparput. Qamani værksted takissavi? Narsarmioq Peter Lindberg ujaqqerituujuvoq. Taava aajuku uani naammassisarpakka. Aajuku. Suliarpassuimi nunanit allaneersunit ujaqqanik nuannarisalinnik piniarfigineqallattaasarpoq. Aperisarpaannga soorlu ujarak silisinnaaviuk taamatut. Tassa nalunngikkaangakku tassa silisinnaallugit taamatut formia sanaattarpakka. Inuppassuit piumasaqartukuluupput aappatigut uuminalaartarpoq taanna. Aa, sunaaffa taama peqartigisoq. Sianiginngilaq. Nunarsuarmimi allami ujaqqat assinganik soqanngilaq. Maani kisimi pigigatsigimmi kujataata tungaani. Ja tassa inerikkat allamik silarsuatsinni soqannginnami taama katitinikut amerlatigisut. Ujarak ataaseq tigitsigit immaqa arfineq-marluk assigiinngitsut imaqarsinnaagami mineralinik. Grønlanditsimineqarpoq aamma. Tupaallannalaartunilli aamma piniarfigineqartarpoq. Nunami mikisut allaat pisiniartarnikuupput makku Panama tamakku mikisuaqqat. Allaat tupigusuttarpagut pisiniartut. Taava akuttassami peqariataartarpoq. Brasiliami pisissoqartarpoq tassanngaanniit aamma nammineq pinnersaatilissanik ulikkaraluarput. Aasaanerani takornarianik qaqqamut angallassisarpoq. Arsuminngaanniit. Amerlavallaaraangata avittariaqartarpai. Nuummiitsillu Sutalitsillu. Inuussutissarsiutitulli ingerlagami takornariat ikippallaat akilersinnaajunnaartarpoq. Makku turistit immaqa unitsilaalerpakka ikiliartuinnarami. Ukiut manna tallimaannaat tikitsissaapput. Taava akilersinnaajunnaalerami. Allatulli eqqarsartariaqarpoq. Taava mineralikujuit tamakkua aamma piniarfigitittarami soorunami taakku katersisai uanga aamma katersuisarpunga tunniussagakku internettikkut. Taava aajuna tuttupitsu. Kusanavipput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu tussiarfissuarmi Qanorooqartitsissanngilagut ataasinngorpalli nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Ullorsiorluassamaarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.